Атәыла анапхгара иҟарҵо ацхыраара иабзоураны, анхацәа гектарк инарзынаԥшуа рыдгьыл ҵакырақәа хәыда-ԥсада ирзырцәаӷәоит. Апрель мза анҵәамҭазы аусурақәа хацыркын. Ацәаӷәарақәа ианрылагоз қьаадла иарбаз 3000 гектар ракәын, аха зымхқәа зцәаӷәарц зҭаххаз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара есааира иацло иалагеит. Ақыҭанхамҩа министр Даур Ҭарба иазгәеиҭеит ари азҵаара ауадаҩра шцәырнагаз. Адгьылқәа рацәаны иҟоуп, ашәахтә аланагалаӡом абиуџьет ахь, араион абиуџьет ахь. Арахь зынӡа астатистика иааҳашьҭуа ахыԥхьаӡарақәа зынӡа имаҷуп. Ас иашамкәа хәыҷык ҳазнеиуеит абри аус. Сара еиҭах исҳәахуеит, уи ақыҭанхамҩа аминистр иадыруа азеиԥш дгьылқәа роуп, ари ахатәы дгьылқәа, уи араион аҿы дара ирдыруазароуп рхатәы дгьылқәа. Иааидкылан амашьына-трактортә станциаҿы иҟоуп 60 трактор инарзынаԥшуа, аха урҭ зегьы аус руртә иҟам. Атракторқәа 20-ит, 10 шықәса ирхызт арҭ, икаԥсеит рымчқәа, ари иаҵарҵо агьежьқәа ҳамаӡам, абри ҿыц ашәҟәы ҳҩын, Урыстәыла аиқәшаҳаҭра ҟаҵаны убрахь џьара ҟәрышьк ҳзыԥшаауазар идәықәҵаны агьежьқәа ааганы ҿыц иаҵаркны ҳахьынӡахьӡо иҳалшо ҳаҿуп. Иазгәаҭатәуп араионқәа зегьы рҿы ацәаӷәаразы ирыду адҵа анагӡара ишахьымӡо, убри азы иӡбан анхацәа былтәыла реиқәыршәара, анаҩс рхатәы мчқәа рыла еицхырааны рымхқәа рцәаӷәарц. Аҳәынҭқарра Ахада иахь аҳәара ҟаҳҵеит ацхыраара ҳарҭарц абылтәала. Абылтәы анхаҩыжәлар ишаны ираҳҭарц, дасу ихы дахәарц. Иаҳҩыз ашәҟәала азин ҳарҭеит, ҳара ақыҭанхамҩа абиуџьет аҟынтәи 35 000 литра ацхыраара ҳасабала араионқәа ираҳҭарц. Очамчыра араион 15 000 литра иҵегьы абри ҳара ҳапланқәа рнаҩсаны знык ираҳҭеит. Аихшьала ҟауҵозар, 38 500 литра абылтәы раҳҭахьеит Очамчыра араион. Убас ацхыраара раҳҭеит 5000 литра Гәдоуҭа араион. Убри ҳара ҳапланқәа рнаҩсаны иҵегь ауаа, ҳазхьымӡо аӡәыр дыҟазар, ишаны ауаа ирырҭарц абылтәы. Убас убри аҩыза ақәҵара шьҭаҳхит Гәылрыԥшь араион 5000 литра, Тҟәарчал араион 3000 литра, Гал араион 3000 литра. Абри зегьы изхысҳәаауа, еицҿакны иуҳәозар, даҽа аамҭак еиԥшымкәа сынтәа абри актәи ацәаӷәара азыҳәан ауаа ацхыраара рыҭоуп. Гәылрыԥшь араион аҿы акәзар, мышқәак рыла ацәаӷәара хдыркәшоит. Уажәазы аусурақәа цоит Баӷмаран ақыҭаҿы. Араҟа аарыхра знапы алаку 25 ҭӡы роуп. Гәылрыԥшь араион амашьына-трактортә станциа аиҳабы Надар Каҷабаа иажәақәа рыла, еиԥынкылан аусура иаҿуп, аӡәы дыбжьамыжькәа. Адгьылқәа ибжьаханы иҟақәаз ыҟан, иҟарымҵоз ыҟан, уи ҿыц хҿара реиԥш иахьцәырҵызгьы ҟалеит, аха уигьы ҳавымсӡеит, иҳалшоз ала ирзыҟаҳҵеит. Нас асписокла иахьҳамамызгьы, ашәҟәы ианымызгьы ыҟан, урҭ хәыҷык агәынамӡарақәа зауазгьы ҟалеит, аха урҭгьы ҳзыцхырааз ыҟоуп, уи ҳахәамԥшӡакәа, ҿыц иаҵаҩнагьы, убас иҳалшоз ала зегьы абас еиҿкааны иҟаҳҵазы ҳус нагӡоуп. Анхацәа ирҳәоит, ас еиԥш иҟоу ацхыраара дара рзы кыр шаҵанакуа, раԥхьа иузыцәаӷәар, нас ахы унарҟаҵоит, рҳәоит дара. Абри еиҿкааны иҟоу даара ибзиоуп анхаҩ изын. Нас иаҳа ҽакала ауаа знеиуеит, алаҵара ҽакала иҟалоит. Абри аԥхьатәи аԥжәара егьи нас даара иус бзиоуп ажәлар рзыҳәан. Ҵыԥх-ҵыԥхцәа илазымҵацыз ауаа убырҭгьы ԥыҭҩык ыҟоуп, нас ари аҩыза ацхыраара ахьыҟоу азыҳәан алаҵара рҭахуп, убырҭгьы нас рыцқьара аума, егьиума иаҿуп. Иазгәаҭатәуп атрактор арныҟәцаҩцәа еидгыланы аус шыруа, ртехника акы агхаргьы дара рнапала ишыҟарҵо. Мышқәак рыла араҟа ацәаӷәарақәа хыркәшахоит, анаҩс анхацәа алаҵара рҽазыркуеит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.